Halo Bunda, ketemu lagi sama Mama Gibran. Kali ini kebetulan anak saya, Mas Gibran, itu sedang batuk. Lalu saya buatkan obat herbal karena saya sangat suka terhadap obat-obat herbal. Bahan-bahan yang harus diperlukan untuk mengobati dan meredakan batuk yang pertama adalah kencur, kemudian yang kedua adalah jahe, dan yang ketiga adalah garam, sedikit garam, dan yang keempat adalah air hangat. Nah, kencur itu ternyata banyak manfaatnya ya Bunda ya. Kencur ini salah satunya adalah sebagai anti kanker, baik untuk pencernaan, kemudian mengobati peradangan usus, membunuh bakteri dan usus, melancarkan peredaran darah, membuang racun dalam tubuh, baik sebagai antioksidan dan juga menjadi sebagai sumber serat. Jadi kandungannya itu banyak sekali. Kita lanjut aja ya, bagaimana caranya. Pertama, kita kalau dalam istilahnya Sunda itu adalah parut ya. Kita parut dulu kencurnya. Nah, kebetulan saya menggunakan parut kecil yang buat keju. Memang kencur ini bagus sekali sebagai bahan antioksidan ya Bunda ya. Nah, seperti ini Bunda, ramuannya sudah jadi. Nah, ramuannya ini terbuat dari kencur dan jahe yang diparut. Kemudian ambil sari-sarinya dan kita beri air hangat dan kasih sedikit garam. Ingat Bunda, kencur sama jahe itu sangat bagus untuk tubuh kita dan kita bisa berikan kepada adik kita. Semoga yang batuk cepat sembuh ya.